Ne desem, özüni Vatan sevgisi qayğunı yoqatmastan, elbette ki, büyükten-büyük işlerge tüşip, büyükten-büyük adamlar peyda olıp, ep bir halqımız, elbette, bu ağır yıllardan soñ ayaqqa turıp ve özüni medeniyetini yoqatmastan, mına bu künlerge keldik. Çoqtan-çoq teşekkürler bu adamlarğa, epimizge ve halqımız er vaqıt özüni medeniyetini, tilini, özüni, ne desem, özüni tarihiy sevgisini, özüni Vetanına bir vaqıt yoqatmasın. Özbekistan halqı yardım etmegende biz mında yoq olur edik. Amma biz mında barmız, yaşap kelemiz, Allağa şükür, areket etip kelemiz. Bunıñ içün Özbekistan halqına, Özbekistan ükümetine minnetdarçılığımıznı sağ ol dep aytamız. Sağ olsunlar. Bugünki tedbirimizde qısqa programma yapacamız. Avası sıcaq, sizlerni de qıynamaq istemeyik. Eki-üç adam, yaşı büyük qartlarımız bar, söz bererik. Daa bir-eki dane yaşlarımız bar, olarğa da söz bererik. Soñ Lenur ağa ocamız bir dua yaparlar. Ondan soñ stella, monumentke gül qoyıp, tedbirimizni yekünleyip etemiz. Yılı sürgünlikke tüştim. Bütün bizim qorandamız Bağçasaray rayonı, Bağçasaraydan men. Mında çoqsu adamlar olsa kerek, şu neden, Bağçasaray neden. Tebeti köyünden. Tebeti köyünden sürgünlik tüşkenmiz biz nege? Ferganağa, Margilan şeerine. Ondan kelip bu yaqqa Taşkentke tüştim. Selâm aleyküm, vetandaşlar! Bugün qırımtatar halqınıñ sürgünine 81 yıl oldı. Amma halqımız sınmadı, özüni tikledi. Baba-dedelerimiz, analarımız tilini saqlap, dinini saqlap, medeniyetini saqlap küreştiler ve çoqusı Qırım Vetanımıza qayttılar. Bugün Özbekistanda qalğan qırımtatar halqımızın birinci orunda olğan işi özüniñ tilini saqlamaq, medetini saqlamaq bizim borcumızdır. When we say goodbye, Когда мы говорим до свидания, we often say, I will see your faces in my dreams. мы говорим о том, что я увижу ваши лица в своих снах. This is why I'm looking at you. Именно поэтому я смотрю на ваши лица. The first words I said to you in 2011 were Первые very слова, simple. которые я вам сказал в 2011 году, были очень простыми словами. God gave me a special phrase to say to you. Бог дал мне особое слово для вас. Вы мой драгоценный крымский татары. That was the phrase. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du esselamu aleykum ve rahmetullahi ve teala ve berekatuhu. Onı büyük hayacan duyğularnen hepimiz aqlıma keltiremiz. İşte, bugün bellesem ki, sansam ki, bütün dünyanı çeşit köşelerde matem künü qayd etmekteler, Türkiye olsun, Avropa olsun, Qırımda. Bütün qasabalarda, ifaq-tüfek köylerinde bugün matem künü qayd etmekteler. Bugün Süren stantsiyasında, haberiñiz bardır, Süren stantsiya quruldı, yani anıt, yani hatıresi abide yapılındı. Biñlerce adamlar anda kelip, dualar oqup, mitingler yapıp, böyle cemaat tedbir keçirmekteler. Bu Süren stantsiyasında. Başqa qasabalarda da istisna değil, bu şeyler yapılmaqtadır.